الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dan berkata Imam Makhul, seorang tabi'in yang masyhur, rahimahullah, tidak ikhlas seseorang hamba selama 40 hari, kecuali pasti tampak pancaran hikmah daripada hatinya dan lidahnya. Maksudnya adalah bahwasanya orang yang bisa ikhlas beribadah kepada Allah selama 40 hari berturut-turut, maka dia akan diberi Allah kelebihan berupa tampaknya hikmah dari hati dan perkataannya. Orang yang mampu ikhlas beribadah kepada Allah selama 40 hari, maka dia akan diberi Allah kelebihan, diberi Allah keutamaan berupa dipenuhi hatinya dengan hikmah, dan lidahnya pun akan mengeluarkan kata-kata hikmah. Nah, hikmah itu macam-macam pengertiannya. Yang paling inting, yang paling mudah adalah hikmah itu bisa diartikan dengan al-ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Jadi orang yang mampu ikhlas selama 40 hari, maka hatinya dipenuhi oleh Allah dengan ilmu yang bermanfaat, dan keluar dari lisannya ilmu-ilmu yang bermanfaat. Dan berkata Sahal At-Tustari rahimahullahu ta'ala pula, sisiapa yang zuhud hatinya selama 40 hari, mesti tampak baginya karamah. Barang siapa yang zuhud hatinya selama 40 hari, jadi artinya orang ini selama 40 hari hatinya itu tidak ada memikirkan dunia. Orang ini selama 40 hari hatinya kadada memikirkan dunia. Arti dunia itu adalah sesuatu yang tidak bermanfaat sesudah dia mati. Itu artinya dunia. Siapa yang zuhud, siapa yang mencegah hatinya daripada memikirkan sesuatu yang tidak bermanfaat sesudah dia mati selama 40 hari. Artinya dalam 40 hari itu, pikirannya itu kadada memikirakan nang kada bermanfaat sesudah dia mati. Jadi pikiran itu selalu yang menjadi kebaikannya sesudah mati. Selama 40 hari hanya demikian pemikirannya, isi hatinya itu adalah sesuatu yang memberikan dia keuntungan sesudah dia mati. Pasti tampak baginya karamah. Nah, tampak baginya karamah. Dan siapa yang tidak tampak baginya karamah, maka sesungguhnya itu berpuncak daripada ketiadaan benar zuhudnya. 40 hari misalnya jarnya, aku zuhud 40 hari, tapi kadada karamat. Itu menunjukkan bahwa zuhudnya itu belum benar. Berartinya dalam 40 hari itu ada memikirkan hal-hal yang tidak berguna sesudah dia mati. Lalu ada orang yang bertanya kepadanya, Sahal Tustari tadi, bagaimana maksud tampak karamat itu? Orang tuh hatinya zuhud daripada dunia, zuhud daripada memikirkan sesuatu yang tidak bermanfaat sesudah mati. Maka dia diberi Allah karamat. Apa garang karamatnya itu? Maka beliau menjawab, ia mengambil sesuatu yang dikehendakinya. Seperti apa yang dikehendakinya dan sekira-kira dikehendakinya. Artinya apa yang dia kehendaki, apa yang dia maksud, maka ia akan dapatkan sesuatu yang dikehendakinya itu. Nah, itu karamat yang diberikan Allah kepada orang yang zuhud tadi. Ya, 40 hari sudah kelihatan karamatnya. Apa yang dikatakan oleh para ulama, "Innallaha yu'tir ragiba duna ma yurid, wa yu'tiz zahida fauqa ma yurid, wa yu'til arifa muwafaqata ma yurid." Sesungguhnya Allah memberikan dunia kepada orang-orang yang gemar dunia. Allah berikan dunia itu kurang dari yang dikehendakinya. Orang itu cinta kepada dunia, maka Allah memberikan dunia kepadanya itu kurang dari apa yang dia kehendaki. Misalnya orang nang cinta dunia ini, inya menargetkan dalam tahun ini harus dapat keuntungan sekian, 10 juta umpamanya. Allah beri kada sampai saitu. Allah beri kada sampai saitu. Nah, kemudian lagi Allah memberikan dunia itu kepada orang yang zuhud melebihi dari apa yang dikehendakinya. Nah, kalau orang zuhud yang berkehendak, "Aku dalam tahun ini dapat keuntungan 10 juta," Allah beri lebih daripada 10 juta itu. Nah, jadi itu ngarannya karamat. Itu ngarannya kelebihan yang diberikan Allah kepada orang-orang yang zuhud terhadap dunia. Orang-orang yang hatinya hanya memikirkan keuntungan-keuntungan sesudah dia mati. Nah. Jadi zuhud itu artinya bukan orang itu miskin, bukan orang itu kaya, bukan orang itu fakir, bukan orang itu mampu. Itu bukan masalah zuhud. Zuhud itu adalah orang yang di hatinya, yang dipikirkannya, yang dipentingkannya sesuatu yang bermanfaat sesudah mati. Nah, itu orang yang zuhud ngarannya. Orang kaya banyak yang zuhud, orang fakir banyak nang kada zuhud. Jadi kaya fakir itu kada berlaziman berkaitan dengan zuhud kada zuhud. Sebab zuhud itu letaknya di dalam hati. Bila orang tu pikirannya nang dipentingkannya hal-hal nang berguna sesudah mati, itu dia orang zuhud. Tapi bila dipikirkannya hal-hal nang kada bermanfaat sesudah mati, bila dipikirkannya hal-hal yang justru menyusahkan dia sesudah mati, nah ini kada zuhud ngarannya. Dan berkata lagi Sahal At-Tustari rahimahullahu ta'ala, para ulama yang cerdik pandai telah melihat kepada hakikat ikhlas, maka mereka tidak mendapati lebih daripada bahwasanya ikhlas itu jadilah segala pergerakan seseorang itu dan diamnya ketika bersendirian atau bersama orang lain tidak dicampuri oleh sesuatu, sama ada nafsu atau apa-apa tujuan keduniaan. Itu orang yang ikhlas. Jadi ikhlas itu, ujar Sahal Tustari tadi, mengatakan lagi bahwa ikhlas itu artinya orang yang bergeraknya, orang itu berdiamnya, tidak ada di dalam hatinya untuk tujuan-tujuan keduniaan. Nah, itu ikhlas artinya. Baik inya baibadah, baik inya kada baibadah, tujuannya kadada keduniaan. Jadi pengertian dunia itu banyak maksudnya. Nang ngaran dunia itu, duit bisa dikatakan dunia. Pokoknya sesuatu nang sebelum mati itu disebut dunia. Napa-napa nang sebelum mati nih, itu disebut dunia. Sembahyang dunia, menuntut ilmu dunia, puasa dunia, naik haji dunia, bacari duit dunia, bacari pangkat dunia. Pokoknya nang sebelum mati itu disebut dunia. Nah, lalu kemudian si dunia ini ada yang dicela, ada yang tidak dicela. Dunia yang kada dicela itu, dunia yang terpuji itu, dunia yang membawa keuntungan kita, dunia yang membawa keselamatan kita di negeri akhirat. Nah, ini dunia yang terpuji. Oleh karena dunia yang terpuji ini menguntungkan kita di akhirat, lalu disebut jadi akhirat ngarannya. Padahal dunia jua, cuma karena dia terpuji, menguntungkan di akhirat, lalu disebut itu adalah akhirat. Nah, sehingga sembahyang disebutkan akhirat. Nah, apalagi menuntut ilmu disebutkan akhirat. Ibadah-ibadah lain itu disebut akhirat. Padahal pada dasarnya itu adalah dunia. Jar Nabi, "Hubbiba ilayya min dunyakum." Aku, jar Nabi, cinta kepada dunia nang tiga hal ini nah. Pertama, sembahyang. Nah, Nabi kita mengatakan sembahyang itu dunia karena itu sebelum mati. Itu bujur aja jua. Dipandang dari sebelum mati, sembahyang itu, puasa itu, sadakah, menuntut ilmu, dipandang sebelum mati itu dunia ngarannya. Tapi bila dipandang bahwa itu berguna sesudah kita mati, maka itu disebut dunia yang terpuji. Oleh karena dunia yang terpuji, maka seringkali disebut orang dengan sebutan akhirat jadinya. Orang nuntut ilmu padahal orang nang cinta akhirat. Orang suka sembahyang disebut orang yang suka akhirat. Orang suka bersedekah disebut suka akhirat. Padahal itu dunia, karena belum mati. Nah, tapi karena tadi alasannya. Nah, ada dunia nang sebelum mati ini nang tercela. Nang tercela itu napa? Dunia nang tercela itu adalah sesuatu-sesuatu nang sebelum mati ini yang akan menyusahkan kita sesudah mati. Nah, ini dunia yang tercela. Nah, ini biasa dipakai kalimat dunia tercela aja. Iya, ini dunianya. Walaupun ibadah, ibadah nang kada menguntungkan sesudah mati itu disebut dunia yang tercela. Ibadah yang dilakukan dengan kada ikhlas itu dunia tercela. Kada bisa disebut sebagai akhirat karena kada termasuk dalam golongan dunia terpuji. Nah, jadi bila ada hadis Nabi yang mengatakan misalnya, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Cinta dunia itu pokok segala dosa. Dunia nang mana? Dunia yang tercela ini. Nah, dunia yang tercela ini artinya apa? Sesuatu-sesuatu yang sebelum kita mati yang akan menyusahkan kita sesudah mati. Nah, yang menyusahkan kita sesudah mati itu apa? Satu, amal-amal maksiat. Nah, perbuatan-perbuatan yang belum kita matinya kita lakukan maksiat. Nah, ini bakal menyusahkan kita di akhirat, menyengsarakan di akhirat. Apalagi, nah, kesukaan, kegemaran mencari yang halal, mencari yang halal untuk bersenang-senang di dalam dunia. Nah, ini termasuk dunia yang tercela. Karena ini akan memanjangkan hisabnya kena di akhirat, membuat dia susah jua di akhirat. Adalah tidak ada tujuan keduniaan. Tidak ada tujuan keduniaan artinya apa? Kadada tujuan yang bakal menyusahkan inya di akhirat kaina. Dan berkata As-Sari As-Saqati rahimahullahu ta'ala, jangan engkau beramal karena manusia. Jangan engkau beramal karena manusia. Artinya, maksudnya, jangan engkau beramal karena manusia. Jangan engkau beramal handak mencari pujian manusia. Jangan handak baamal karena menghindari cacian manusia. Jangan handak baamal mencari pujian manusia. Jangan handak baamal mencari kehormatan yang diberikan manusia. Jangan handak baamal mencari upah yang diberikan manusia. Nah, itu. Itu artinya jangan engkau beramal karena manusia. Dan jangan engkau meninggalkan sesuatu karena manusia. Jangan meninggalkan sesuatu perbuatan karena mengharapkan pujian manusia, karena mengharapkan upah dari manusia. Nah, jangan. Dan jangan engkau memberi sesuatu karena manusia. Dan jangan engkau membuka sesuatu amalan karena manusia. Nah, itu ikhlas menurut Imam As-Sari As-Saqati tadi. Kemudian as-sidqu, adapun as-sidqu atau benar itu, maka firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Maksudnya, wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu akan Allah dan jadilah kamu bersama-sama dengan orang yang benar. Kita disuruh Allah untuk jadi benar dan disuruh Allah bakumpul lawan orang yang benar. Berkata Imam Al-Qusyairi rahimahullahu ta'ala, benar itu ialah puncak segala urusan, dan dengannya benar pula ia menjadi sempurna, dan padanya benar pula akan tersusun segala urusan itu. Jadi segala sesuatu itu berhajat kepada benar. Tubat musti benar. Ikhlas musti benar. Zuhud musti benar. Wara musti benar. Samuaan kedudukan-kedudukan yang ada dalam agama itu berhajat kepada nang ngarannya benar itu. Dan beliau berkata lagi, sekurang-kurang benar itu ialah sama hal yang rahasia dan yang tampak. Itu sekurang-kurang benar. Orang yang menampakkan suka tapi hatinya kada suka, itu kada benar ngarannya. Karena berlainan antara zahir dan batinnya. Orang yang menampakkan khusyuk tapi kada khusyuk tuh kada benar ngarannya, dusta ngarannya. Orang nang menampakkan, jadi benar itu baik perkataan, perbuatan, niat, keadaan, dan lain-lainnya. Namun pada pokoknya semula benar itu berada pada perkataan. Perkataan itu ada benar, ada dusta, itu berlawanan. Dusta lawan benar kada mau berhimpun. Benar itu apa? Benar itu sidik itu artinya, arti harfiahnya, arti kalimatnya. Nah, benar itu menyampaikan sesuatu yang terjadi. Menyampaikan sesuatu yang terjadi. Nah, sedangkan dusta menyampaikan sesuatu yang tidak terjadi. Itu dusta. Nah, kemudian benar itu kepada Allah yang pertama kita dituntut. Jangan mendustai Allah. Itu yang pertama. Nang kedua, hanyar kita benar kepada manusia. Nah, manusia itu macam-macam pulang tingkatannya. Pertama, kita mesti benar kepada Rasulullah. Nang kedua, kita mesti benar kepada guru kita. Nang ketiga, kita mesti benar kepada kedua orang tua kita. Nang keempat, kita mesti benar kepada kawan-kawan, saudara-saudara kita, dan seterusnya. Nah, bila orang itu berani berdusta kepada Allah, apalagi kepada manusia. Orang tu wani mendustai Allah, apalagi manusia. Di dalam sembahyang, nah, kita disuruh jujur, disuruh benar terhadap Allah. Dalam doa iftitah contohnya, kita mengatakan, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Apa artinya? Ini di hadapan Tuhan kita bersuara, "Inna salati," bahwa sembahyangku, "wa nusuki," ibadah-ibadahku, "wa mahyaya," hidupku, "wa mamati," dan matiku, "lillah," bagi Allah Tuhan semesta alam. Nah, itu pernyataan kita di hadapan Allah. Amun ternyata kita sembahyang kita kada karena Allah, ibadah kita kada karena Allah, hidup kita kada di jalan Allah, mati kita dalam keadaan yang tidak diridai Allah, berarti kita mendustai Allah ngaran. Bila orang mendustai Allah, mendustai nang lain apalagi. Apalagi inya wani, Allah gin didustainya. Allah gin didustainya. Dan berkata Sahal rahimahullahu ta'ala, tidak akan mencium bau kebenaran seseorang yang menipu diri sendiri atau menipu orang lain. Menipu diri sendiri, nah, menipu orang lain. Menipu diri sendiri, menipu orang lain, seperti menampakkan ahli ibadat, padahal kada, menipu diri saurang, menipu orang lain. Menampakkan kehusuan, saurang kada husu. Menipu diri sendiri, menipu orang lain. Ya. Dan berkata Zunnun rahimahullahu ta'ala, kebenaran itu pedang Allah. Ia tidak diletakkan ke atas suatu kecuali dapat dipotongnya. Artinya, orang yang benar itu orang yang pasti mengalahkan siapa pun. Walaupun pada awal pertamanya mungkin dia berada dalam keadaan susah, tapi akhirnya orang yang benar itu pasti menang. Orang yang benar itu pasti berada di atas. Dan berkata Imam Al-Harith Al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala, orang yang benar ialah orang yang tidak peduli dengan runtuhan harga dirinya pada pandangan makhluk, asal ia dapat membaikkan hatinya. Tuh, pendapat Imam Haris Al-Muhasibi. Orang yang benar itu, yang bersifat sidik itu, orang yang kada peduli harga dirinya hancur, asalkan dia benar. Nah, ini nang kada bujur, kadang-kadang seorangnya sudah nyata kada bujur, atau dihina orang sarik, nah tuh, itu nang jauh daripada sifat jujur. Seorangnya sudah kada jujur, dihina orang sarik, dua kali luputnya. Satu, seorang tuh sudah kada jujur, dihina orang, dianggap orang merusak harga diri. Nah, itu dua kali luput ngarannya. Kalau orang nang sifat jujur benar itu, dia kada jadi masalah harga dirinya runtuh. Dia kada masalah citranya buruk di hadapan umat masyarakat. Asal hatinya bagus. Asal hatinya bagus. Nah, itu nah. Harga diri, citra, nama baik, itu kita jaga di hadapan Allah. Kalau kita ikhlas, kita Allah aja nang kita jaga, harga diri kita jangan runtuh di sisi Allah. Nah, di sisi manusia biar ha runtuh. Dan orang madahkan napa, kanapa, kanapa, kada perlu dilawan, kada perlu dibalas, apalagi balasannya luput. Nah, orang nang perlu kepada Allah, inya kada peduli harga dirinya di sisi manusia. Tapi kalau orang perlu manusia, nah, ini menjaga diri di hadapan manusia, jangan sampai rusak namanya. Karena inya bertuhan kepada manusia. Inya paling takutan harga dirinya hancur di hadapan manusia. Paling takutan. Kenapa? Karena usahanya di manusia. Orang kada hakun lagi kena nukar lawan aku, karena aku ini dianggap orang kada bujur jualanku nih. Nah, takutan banar inya itu. Karena inya bergantung kepada manusia. Itu orang kada jujur sudah, kada benar sudah. Orang yang benar ialah orang yang tidak peduli dengan runtuhnya harga dirinya pada pandangan makhluk, asal ia dapat membaikkan hatinya. Dan ia tidak suka terhadap penglihatan manusia kepada amalan-amalannya yang baik. Inya kada katuju, artinya kada senang kalau orang-orang itu mengetahui kehebatan amalannya. Dan ia tidak benci bahwa manusia mengetahui apa jua yang jahat daripada perbuatannya. Inya kada marah lawan orang nang tahu keaiban dirinya. Karena kebencian terhadap perkara tersebut adalah sebagai bukti bahwa ia menghendaki sesuatu yang lebih daripada harga dirinya yang sebenarnya. Maka hal yang seperti ini bukan termasuk di dalam akhlaknya para siddiqin. Jadi ikhlas itu berkaitan sekali dengan sidik ini. Ikhlas berkaitan dengan sidik, bahkan ada yang mengatakan bahwa sidik itu lebih daripada ikhlas. Setiap ikhlas itu belum tentu sidik, setiap sidik itu pasti ikhlas. Ada yang mengatakan para ulama dengan demikian, ya. Orang beribadah umpamanya, orang beribadah dengan mengharapkan ganjaran surga dari Allah, itu ikhlas. Ikhlas tuh. Tapi ini belum sampai kepada derajat sidik. Belum sampai kepada derajat sidik. Kalau orang sidik macam apa? Inya beribadah itu adalah semata-mata menunaikan hak kehambaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara dibalas Allah lawan surga, dibalas Tuhan lawan apa, itu kadada urusannya. Inya sembahyang karena ini jadinya adalah tugasku sebagai hamba mengabdi kepada yang menciptakan aku. kada mengharapkan balasan apa-apa dari Allah. Nah, itu sudah sidik ngarannya. Ini lebih tinggi daripada ikhlas di sisi seperti itu. Kita beribadah supaya masuk surga, supaya jangan ke neraka, itu sudah ikhlas ngarannya. Sudah ikhlas, tapi belum sidik lagi. Nah, sidik itu orang yang benar-benar menjadi hamba. Benar-benar menjadi hamba apa? Setiap dia berbuat, dia melakukan kewajibannya kepada yang menciptakannya.